Takulandirani ndipo ni nthawi ya zanyengo. Koma tiyambe ndi kuona chenjezo lomwe tatulusa lokhuza Namondwe Jude yemwe akuyembekezeka kukhuza mwachindunji nyengo ya madera mchigawo cha kumwera. Namondwe ameneyo akuyembekezeka kubweresa mvula ya mphamvu komanso ya mvumbi ndipo aperekanso chiopsezo ya kusefukira kwa madzi. Namondwe ameneyo ndiye mwe tikumuona kuzungulira pa nyanja ya India kumpoto cha kuzambwe kwa dziko la Madagascar ndipo afika pa gombe la dziko la Mozambique chakunakala mawa ndipo azirunjika ndithu kumwera kwa dziko lino. Ndiye achitisanso kuti mphepo ya Congo yomwe ndiye chinyontho kwambiri yambe kufika madera mzigawo zapakati ndi kumpoto komwenso tikuyembekezera mvula yochuluka makamaka kuyambira lachiwiri lino. Zina maziopsezo kuyambira mawa mpaka lachinayi lino makamaka madera mchigawo chakumwera ndi monga mvula ya mphamvu kwambiri, madzi osefukira komanso mphepo ya mkuntho. Ndipo madera amene akuyembekezeka kukhuzika kwambiri ndi omwe apakika utoto ofiira monga kumulanje, kuphalombe, kumachinga ndi madera ena ochuluka. Ndechonde tisamaoleke madzi amene asefukira komanso tizimvera adindo. Usiku uno tikuyembekezera mphepo kuyamba kuwomba madera ochuluka ndipo mvula yamba kugwa madera ya mchigawo chakumwera monga kumulanje. Tikuyembekezeranso mvula ya mphamvu madera ya mchigawo chakumpoto monga kuchitipa komanso ku Karonga. Ndiye mawa Namondwe ameneyo azakhala ndithu akuyandikira dziko lino makamaka chakumwera ndipo tikuyembekezera mvula kudzagwa madera ochuluka mchigawo chakumwera. Tikuyembekezeranso nyengo ya mvula madera mzigawo zapakati ndi kumpoto. Tiyembekezere nyengo yofunda ku Blantyre ku Lilongwe komanso ku Zuzu koma udzafunda kwambiri madera mphepete mwa nyanja ya Malawi ndipo mphepo yamwera idzakhale kuomba pa nyanja zathu. Ndiye mawa masana Namondwe Jude adzatiyandikira kwambiri mokuti tikuyembekezera mvula ya mphamvu madera ochuluka mchigawo chakumwera. Mvula imeneyi idzagwanso madera mchigawo chapakati monga ku Lilongwe komanso kudedza. Tiyembekezere nyengo ya mitambo madera mchigawo chakumpoto ndipo madera ena kudzagwanso mvula. Mawa masana tiyembekezere nyengo yofunda ku Blantyre komanso ku Zuzu. Komabe kudzatentha pang'ono madera mphepete mwa nyanja ya Malawi. Ndiye mkuja uno lomwe ndi lachiwiri ndipo mwe tikuyembekezera mvula ya mphamvu madera ambiri a mchigawo chakumwera ndi madera ena mchigawo cha pakati zomwe zikupereka chiopsezo cha kusefukira kwa madzi mwadzidzidzi. Ndiye chonde tikhale tcheru. Mvula imeneyi idzagwanso madera mchigawo chakumpoto monga ku Zuzu komanso ku Mzimba. Madzulo ano mnandine ali Chibanthowa, khala ndi usiku wopambana.